Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа, иара убас аинтерес зҵоу егьырҭ атемақәеи. Аԥсны имҩаԥысит Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа. Ҳареспубликаҿы иаартыз алхратә ҭыԥқәа жәба рахьтә ҩба Аҟәа ақалақь аҿы иҟан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба урҭ ихы рылаирхәеит. Аҳәынҭқарра Ахада ибжьаҭаразы дымҩахыҵит ахәбатәи абжьаратәи ашкол аҿы иҟаз алхырҭатә ҭыԥ ахь. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Урыстәыла аҿиашьа ҳара ҳтәылагьы анырра шанаҭо. Иара убас уи алхрақәа ихы рылаирхәеит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аҳҭнықалақь аҟны еиԥш, ҳтәыла араионқәа рҿгьы зграждантә уалԥшьа анагӡаразы инеиз рхыԥхьаӡара рацәан. Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа ҳара ҳтәылаҿы шымҩаԥысыз ҳзеиҭалҳәоит сколлега Альбина Жьиԥҳа. Алхырҭа ҭыԥқәа шаадыртыз еиԥш, ҳтәыла ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра змоу абжьеиҭеирахь иааиуа иалагеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ахәбатәи ашкол ахыбраҿы иҟоу ҳаанызкзтәи актәи алхырҭа ҭыԥ аҿ ибжьы аиҭеит. Аԥсны Ахада алхрақәа дрыхцәажәо иазгәеиҭеит Урыстәылеи Аԥсни аизыҟазаашьақәа бзиа шрыбжьоу. Урыстәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш иадҳәалоуп ҳтәыла аҿиарагьы, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Те вопросы, которые решались уже давно во взаимоотношениях с Россией, свидетельствуют о том, что между Абхазией и Россией выстроены самые тесные отношения. И сегодняшние выборы — свидетельство этому процессу. Ари алхырҭа ҭыԥ аҿы рыбжьы арҭеит иара убас аԥыза-министр Беслан Барцыци аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешбеи. Беслан Ешба иҳәеит, Урыстәыла ҳаиҩызаратә ҳәынҭқаррақәа ирыԥхьагылоу акәны ишыҟоу, иазгәеиҭеит уи даара акыр шаҵанакуа ҳтәылазы. Нас устраивает тот курс, который сегодня есть в Российской Федерации, и та платформа, которая есть, и та партия, которая помогает нынешнему руководству двигать страну вперёд. И, безусловно, тут напрямую участвуют наши государственные и национальные интересы, и поэтому здесь других мнений с моей стороны быть не может. Аҟәатәи 10-тәи ашкол, ҳаанызктәи алхырҭа ҭыԥ хада. Араҟа рыбжьы рҭиуеит Гәылрыԥшьи Аҟәеи раион аҿы иҭагылоу ауааԥсыра. Ашьыжь асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 600-ҩык инарзынаԥшуа алхыҩцәа. Еиҭа уи азы агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Ауаа рацәа ҳашкол аԥхьа аҩныҵҟа. Ари алхырҭа ҭыԥ аҿы аус руеит 20-ҩык, аха уи маҷуп, алхрақәа зхы рылазырхәарц зҭаху зегьы рымаҵ ауразы. Алхырҭа ҭыԥ акомиссиа ахантәаҩы иажәақәа рыла, иҟалаз агәаран зыхҟьаз ауааԥсыра абиуллетеньқәа ииашаны ишхарҭәаатәу ахьырзеилымкааз ауп. Единственная сложность, с которой сталкиваемся, это приходится объяснять, как правильно бюллетень проголосовать. Значит, по абхазскому законодательству нужную кандидатуру вычеркивают. В российских бюллетенях надо поставить просто какой-то значок в чистом квадрате рядом с фамилией, за которую вы хотите, или партией, за которую вы хотите проголосовать. Вот у людей иногда путаница бывает. Боюсь, что это может повлиять на итоговый результат. Если неправильно бюллетень был зачеркнут или перечеркнут, или ещё что-то, это отразится на итогах. Агәаран иқәгылоу алхыҩцәа агәынамӡара рымамызт, дара иазгәарҭон алхрақәа рхы алархәра уалԥшьак ишырзаҩызоу. Сначала как-то увидели очередь, вроде долго будет, но ничего, продвигается потихонечку. Спокойно все ждут. Сколько нужно будет, столько и подожду. Что делать? Нужно же голосовать. Мы говорим по Конституции, допустим, прямое тайное голосование, правильно? Для меня никакого тайного голосования нет. Я за великую Россию голосую. И очередь большая, пускай будет большая, мы постоим. Не страшно нам эта очередь. Зыбжьы азҭаз алхыҩцәа ирҳәон, иахьа Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика адгылара шарҭо, аиҩызаратә ҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа ирыхәҭакзар шырҭаху. Аԥсҭазаара азыҳәан ами изыҟаҳҵо, Урыстәыла ҳшьапы ҳақәдыргылоит, ҳҟанаҵеит, есқьынагь ус ҳадгыламзи Урыстәыла. Это мой долг был сделать это, потому что Россия нам как брат, или мы, наоборот, её младшие братья. Всё сделал как положено, проголосовал, хотя сегодня какие-то дела дома имел, всё бросил, пришёл, свой долг выполнил. Урҭ 2008 рзыҳәан азхаҵара ҳарҭеит. Иахьатәи аурыс ажәытәтәи аурыс иакәӡам. Ҽа урысуп, даҽа политикоуп имҩаԥырго. Ашәарҭадара дара ҳрықәгәыӷуеит. Аурыс ҳинтерес ихьчоит. Зхыԥхьаӡара маҷу иаахыҵуа Уаԥстәылеи ҳареи азхаҵара ҳаиҭеит, уи зегьы иаҳуалԥшьоуп аҭира. Ашьыжь аахыс абра сгылоуп. Сусқәа зегьы кажьын сааит. Иахәҭоуп, да. Иахәҭоуп. Единая Россия зысҭиит Медведев, Путинс. Убриоуп абжьы ҳазҭаз, убриоуп ҳазҭаз ахьыԥшымра. Урҭ рзыҳәан есқьынгьы дара ҳрыдгылоуп. Иааидкылан 90 000-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы рымоуп, дара зегьы рымоуп азин абжьы аҭаразы. Ҳтәылаҿы иаарту алхырҭа ҭыԥқәа жәба заҵәык роуп, аха убри аан араионқәа зегьы рҿы абжьы аҭаразы агәаҳәара змоу аӡәгьы даанымхарц азы ақыҭақәа рҟынтә автобусқәа рыла алхыҩцәа алхырҭа ҭыԥқәа рҟынӡа иааргон. Алхырҭа ҭыԥқәа зегьы аркын асааҭ 8 рзы. Асҟак ҳтәылауаа рыбжьара азҿлымҳара зауз Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа иаҳәоит ҳажәлар ҳаиҩызаратә ҳәынҭқаррахь ирымоу агәрагаратәы. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аԥсны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ ҳаиҩызаратә ҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа апроцессқәа рхы рылархәра, ҳтәылақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа рыҿиареи рҭышәынтәалареи шацхраауа агәра ганы иҟоуп. Уи атәы ҳалацәажәеит иахьа исасны иаҳҭоу Аԥсны ауаажәларратә палата алахәыла, анацәа рхеидкыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычба сареи. Бзиала шәаабеит, Гәлиа Михаил-иԥҳа. Бзиара бааит, Сима. Шәара Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылак лаҳасабала шәгәы ишԥаанаго, Урыстәыла имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа ҳара ҳтәылауаа ирыхәҭакзар аума, насгьы избан? Раԥхьаӡа иргыланы са сеигәырӷьеит Аԥсны ауаажәларра абас ҭакԥхықәрала абарҭ алхрақәа рҽазыҟарҵеит. Уи иаанаго уиоуп, ҳара Урыстәыла ҳшазыҟоу, ҳгәыӷырҭақәа зегьы аздаҳҳәало. Избан акәзар, ҳара ушьҭа 15 шықәса ҵуеит аиқәшаҳаҭра ҳабжьарҵеижьҭеи, абри Путин икоманда ааижьҭеи ҳара аблокада амхын, амацәаз ҳанҭакыз усгьы ижәдыруеит. Ҳара убырҭ ахьынӡаҟоу, са сгәанала, ҳаргьы ҳҭышәынтәаланы ҳусқәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа рыҿиара ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан раԥхьаӡа иргыланы иаҵанакуеи? Уи акраҵанакуеит, хымԥада. Шәахәаԥш, ганрацәалатәи аиқәшаҳаҭрақәа уажәы аус руеит. Акультура аганахьалоума, аҵарадырра аганахьалоума, ҳхәыҷқәа Урыстәыла аҵара рҵоит. Европа ҳара ҳзы ашә акуп, шәа ижәдыруеит. Нас еиҭа сҳәоит, ҳара аибашьра анцоз, амацәаз ҳанҭакыз, аӡәызаҵәыкгьы ҳара ҳаинформациа, абра имҩаԥысыз ахҭысқәа аӡәызаҵәыкгьы иаҳарц рҭахӡамызт. Усҟан ахацәа еибашьуан, аха ҳара, значит, аҳәса иахьынӡазалшоз, Москва ашәқәа зегьы ыртӡамызт, шәа ижәдыруеит. Иахьынӡазалшоз аинформациатә блокада аԥыхра азыҳәан даара аус дуӡӡа ҳуит. Раԥхьатәи ҳапрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба идҵала уа гәыԥҩык аҳәса уахь инашьҭын. Усҟан аӡәызаҵәык, Карпов, абри фонд Мира ҳәа изышьҭоу дызхагылаз, убра, са исгәалашәоит, Лаҭатәи атрагедиа аамышьҭахь абарҭ абри акассета ҳаманы ҳцан, убра идҳарбеит ажәлар. Аха ара иҳәатәуп, усҟантәи ахадацәа, нас, Қырҭтәыла иадгылан, аха ажәлар ахаҭа еиҳараҩык, иашаҵәҟьаны, Аԥсны иаҳа иадгылон, уи иарҵабыргуеит убра имҩаԥысыз акциақәа, амитингқәа ҳара ҳазлахәыз, даргьы иҳавагыланы, иҳадгыланы, аплакатқәа ркын, амитинг аҿы рҽаладырхәон. Ҳарҭ ҳаиҿкаарагьы усҟан ауп ахы анакы, убра ҳаибадырит Аԥсны ицаз аҳәса, усҟан ас ҳаиҿкаахоит ҳәагьы агәыӷра ҳамаӡамызт, ҳара иаҳҭахыз аҭынчра акәын, аибашьра аҟәырхырц, иаанкылазарц, аха убра аҳәса рхеидкыла убыс егьахьӡын иара, аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы ҳаибадырын, ушьҭа 22 шықәса ҵуеит дареи ҳареи ҳаимадоижьҭеи. Аригьы, ҳа ҳадагьы убыс даара ирацәаҩуп ара аиҿкаарақәа абас усҟан абри аиҩызара ирыбжьарҵаз иахьагьы аус ауеит. Ну, шәа ижәдыруеит, Заҟа ицәгьыз ари ҳазхаҵара амҩа, иҟоуп даара ҳара иҳадгыло, иҳазҿлымҳау аполитикцәа дуқәа, Затулин иоума, Бабурин иоума, убас ирацәаҩӡаны, даара акыр аус руит абри аҳәынҭқарратә, Аурыстәылатәи аҳәынҭқарратә Дума аҟны абри азҵаара изныкымкәа ианалацәажәоз. Убыс шьаҿа-шьаҿала ҳара ҳазхарҵеит, ижәбоит, ииашаҵәҟьаны абарҭ алхрақәагьы абас активла иахьаадырԥшыз, абри ҳаргьы убырҭ раҳаҭыр ҳбеит, даргьы, ҳаргьы, нас, абри амҩала, нас, абыржәы абри акоманда ауми ҳара ҳазхаҵара аус азыркыз, хадара зуз Медведев, Путин, усҟан Путин дыпрезидентӡамызт, аха дара еицҿакны ари аус иалацәажәон. Агьырахь исгәалашәоит, ашықәс 2009 шықәсазы, абри ҳазхаҵара ашықәс аназгәаҳҭоз, Медведев даан дыҟан. Убысҟан Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь дысзасын, ус сеиҳәеит, абра асас дахьқәа ҳазаауеит, иара ихьӡ имҳәаӡеит, аха даараӡа иаҭахуп абра анацәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы шәеизар. Ну, ҳнеит, Медведев усҟан раԥхьаӡа ашәҭ шьыҵәрақәа убра инеиган, ҳхәыҷқәа рызқәа ҭыԥ ахьжу. Абригьы акраҵанакуеит, ҳиааира рыдыркылеит. Ҳара абри аҟара зқьышықәсала ҳажәлар ззықәԥоз Аԥсынтәыла ахақәиҭреи абри ахьыԥшымреи рзыҳәан ари ибашамхеит, ҳа ҳгәанала, ари ҳа ҳзы, ҳара ҳҳәынҭқарразы даара акрызҵазкуа усуп, наҟ-наҟгьы ҳаргьы ҳҳәоу еиқәшәаны, ҳара ҳҳәаақәа хьчазар, дара ҳҳәынҭқарра азхарҵазар, ҳара ҳхатәы гәаанагара дара ирыдыркылозар, ари акраҵанакуеит, хымԥада. Ажәакала, мҩак ҳаицануп. Усоуп, уи шәа ижәдыруеит, 1810 шықәса аахижьҭеи ҳара мҩак ҳаицануп. Шәа ижәбозар акәхап, нас, шәара иаҳа ишәҿоуп, иаҳа информациа ӷәӷәаны ишәымоуп. Ҳа ҳаасҭа иаҳа иӷәӷәоу економикала, уааԥсырала аҳәынҭқаррақәа аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵоит. Абри адунеи аҿы имыӡырц, иаҳа иӷәӷәахарц, ари шәа ижәбоит, Европа рҽырдырӷәӷәоит. Ҳаргьы ҳа ҳҩызцәа, ҳара иаҳзааигәоу, ҳара ҳхьаа зхьаау, ҳара ҳазҵаарақәа иахаҵгылоу, хымԥада, ари ҳаргьы ҳаиҩызара ҳабжьаҳҵеит, ииашаҵәҟьаны амҩа ҳақәуп, са сгәанала. Сентиабр мза аҽеиҩшамҭа ҳҭагылоуп уажәы, хәыҷык аҭоурых ахь сазхьаԥшыр сҭахуп. Сентиабр мза ҳара ҳажәлар рзыҳәан иаҵанакуа, избанзар ари аибашьра аҵыхәтәантәи амза акәын. Усҟантәи аамҭақәа хәыҷык ишәгәалашәыршәар ҳҭахын. Иашоуп, абыржәы ижәбоит, иалашәалагеит шәарҭ ателехәаԥшрала есқьынагьы убри азҵаара шәахьазхьаԥшуа, иҭабуп идуӡӡаны. Абыржә избоит арубрика Ҭали Џьапуаԥҳа иҟалҵаз анҵамҭақәа, аибашьра мшынҵақәа. Аҵыхәтәантәи ажәылара акәын ари. Шәа ижәдыруеит заҟа жәылара хьаацәгьала, шьаарҵәырала илҵшәадан, аха гәыӷра рыман ҳаибашьцәагьы ажәларгьы еицҿакны, аиааира усгьы-усгьы ҳара ишааго агәра ганы, абри ауп, хымԥада, нас, аиааирагьы агәыӷра ацымзар изыҟалаӡомызт. Изхысҳәаау, абыржәы абарҭ акадрқәа иунарбоит заҟа ицәгьыз. Ҳара, нас, уааԥсыралеи аџьаԥҳанылеи, егьыс, зегь рыла, зегь рыла, иашаҵәҟьаны уазхәыцуазар, ашәарҭа ыҟан, нас, ҳмаҷын. Аха уеизгьы-уеизгьы ҳара аԥсуаа доуҳала ҳбеиан, ҳара иаадыруан ҳара ҳаззықәԥоз, ҳадгьыл шакәыз, уаҳа даҽа дгьылк ҳа иҳамаӡамызт азыҳәан, ҳаибашьцәа абас рҽырӷәӷәаны, абри аҵыхәтәантәи ажәылара абас иманшәалан иахьеилгаз. Сара изныкымкәа, ҩынтәымкәа исҳәахьеит, убри аиааира амш ианалга амш, абри сентиабр 30, иара абас, иахьӡузеи, ҳҵасгьы, ҳҵас алагьы ари иԥшьоу мшуп, иԥшьоу мшуп. Анан Мариеи Софиеи, агәыӷра зцу абри Надежда ҳәа зырҳәо, абарҭ ирымшуп иара. Аригьы сара ианеилыскаа, убри ианалга ашьҭахь акалендар абас ианаахысх, убри убра убас ианын. Уигьы асимволтә ҵакы аман. Убригьы ҵакык амазар акәхап, избан акәзар, ҳара Ҳаԥсынтәыла абри аҟара иԥшьоу ҭыԥуп, шәа ижәдыруп ара заҟа уахәамақәа ыҟоу, қалақьцыԥхьаӡа, қыҭакцыԥхьаӡа ҳауахәамақәа гылоуп, ҳныхақәа реиԥш. Изхысҳәаауа, аригьы Анцәа игәаԥхаз ауп, ус еицҿакны иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ирҳәоит, нас, ажәлар рҿгьы иашоуп, абри аҟара ҭахеит ҳаҷкәынцәа, аха ԥсаҭатәыс абри ашьацқьа, ашьацқьа зны-зынла аԥсадгьыл иауҭалозароуп рҳәоит, сыздырам, аха сара ус исҭахуп, уаҳа убыс ала ҳамҩамсып, убыс ала иҵегьы аизҳазыӷьаразы, ақәҿиарақәа рылшаратәы, Аԥсны аизырҳараҿы абри аиааира иаҳгаз абас даара, даараӡа, иахьӡузеи, ҳахӡыӡааны, ҳахӡыӡааны, зны-зынла ҳара, абри иаҳҳәап, нас, абри аполитика аганахьала иакәым анаҳҳәо ыҟоуп, абри ҳамҳәароуп. Есқьынагьы ҳазхьаԥшлароуп ҳазхысыз амҩа. Ҳаиҷаҳаны, абри иаҳцәаҩам, зны-зынла абри иаҳцәаҩам адемократиа анҳадыргало, ҳара иаҳхамышҭроуп, ҳара ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳашдемократиоу абриоуп иҳамаз. Шәа ижәдыруеит, нас, абыргцәа еизаны аҵла амҵан ажәа анырҳәоз, амҵ ԥыруазаргьы иуаҳауамызт рҳәоит. Изхысҳәаауа, ари зегьы апату еиқәҵара, ахеизгылара, ҳаиҷаҳаны доусы ҳашмаҷу дырны, ҳмаҷуп ҳара, убри аганахьала аус аур еиҳа еиӷьуп, абри аибарххарақәа ҳаҟәыҵны. Шәара ауаажәларратә палата шәалоуп, аха убри аан ҳтәылаҿы шәеицырдыруеит раԥхьаӡа иргыланы анацәа реидгыла ахантәаҩы ҳәа. Иҭахаз аибашьцәа ранацәа ргәы шәырӷәӷәоит, хабарда ибжьаӡыз рус шәара шәашьҭоуп. Сара издыруеит, ааигәаӡа абыржәы даҽа иҭахаз еибашьҩык ихаҭара шьақәыргылан. Убри аганахьала аусурақәа шԥацо, шәабанӡанеихьоу? Иарбан президенту, мамзар аԥыза-министрс иалырхуа, есқьынагьы сара сразҵаауеит, иаҭаху, иаҭахыму абри ҳара ҳаиҿкаара. Иаҭахуп, избан акәзар, абыржәы шәа ижәбоит, нас, абыржәы абри азҵаара ишьҭышәхыз, абри иҟаҳҵаз азын мацара иаҭахызаарын абас еиԥш иҟоу аиҿкаара. Уи, хымԥада, уеизгьы-уеизгьы ари азҵаарахь иазхьаԥшрын, аха ҳара иҳарццакит, анацәа, аҭаҳцәа рыԥсы ахьынӡаҭоу, абарҭ хабарда ибжьаӡыз аӡәы заҵәыкгьы дҟамлароуп. Рызқәа ҭыԥ ахьыҟоу ирдырроуп. Ари иҳақәуп. Нас абри аганахьала еиҭах иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳаиҳабыра, уаанӡа иҟазгьы, иахьагьы иҟоу, абри азҵаара даара иахьазхьаԥшуа. 37-ҩык аҭаацәара, шәазхәыц шәара, нас ус иуҳәар ауазар, ргәы ҭынчхеит, избан акәзар, иахьнеиуа рдыруеит. Ашәҭшьыҵәрақәа ахьышьҭарҵаша рдыруеит. Уажәы даҽа 20-ҩык абыржәы рызқәа ҭыԥ алабораториаҿы иҟоуп. Ари иахьа уаҵәы ирдырран иҟоуп. Абри абыржәы ателехәаԥшра схы иархәаны еиҭах исҳәар сҭахуп. Абарҭ раԥхьатәи абри республикатә больница ааигәара нас рҭаацәарақәа, аԥшаарақәа аныҟаз аҭаацәарақәа, нас дара рыҷкәынцәа роуп ҳәа иргаз, ус иҟалар ҟалоит, иҟамлар азамана, аха убри азҵаара зынӡаск аҭыԥ аҿы иқәҵазарц, ДНК анализ арҭароуп. Избан акәзар, абарҭ 20-ҩык рыцҳами, урҭ иԥшуп, даргьы рыԥсы ҭынчхоит, анацәагьы, аҭаацәарагьы агәыӷра роуеит. Шәара шәрыцәажәахьоума урҭ рҭаацәа иахырҳәаауа? Аиеи, ҳара ари аусура ҳаҿуижьҭеи акыр ҵуеит, ҳа ҳаимадоуп адунеи жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшьи ҳареи. Ари ганктәи аиқәшаҳаҭроуп, ара зынӡаск аполитика ҟамлароуп. Ҳара аԥсуа ианакәызаалак ауаҩы ҳаихаҵгылон. Абри ҳара арыцҳашьара ҳамоуп. Убри зегь раԥхьа иргыланы еиҭах иаанарԥшуеит ҳара ҳхаҿра. Ҳара уи дқырҭуазаргьы, ҳәап, даҽа милаҭ акәзаргьы, уигьы иан дыҟоуп, иҭаацәа ыҟоуп, нас ус ҳара аиааира ааҳгеит, ҳара ҳадгьыл ҭаҳарцәит, даргьы ара иҟазар, уахь рыҩныҟақәа рахь иргароуп. Абри аганахьала маҷк ашәара ыҟан аиҳабыраҿы, аха ҳарҭ ҳаизан ус ҳҳәеит, ҳара, ҳаргьы анацәа ҳауп, уагьы нас ан лакәзар, уи ушьҭан, усҟан уаҳа иҟамлароуп акәымзар, даргьы ирдырроуп. Ҳара абри, ну, мап шаҳамкуа. Ҩымчыбжьа иреиҵаны иаанхеит ҳаамҭазтәи Аԥсны аҭоурых аҿы акрызҵазкуа аныҳәа ду аԥылара азыҳәан. Шәара аҿар рахь шәхы рханы ирашәҳәарц ишәылшои, уаҵәтәи ҳԥеиԥш аԥсахра азыҳәан, даҽакала иҟаларц азыҳәан, аҭынч ԥсҭазаара ҟаларц азыҳәан? Ҳара иахьа уажәраанӡа нас ҳаԥсы злаҭоу ҳара иаҳзынхаз ҳаҷкәынцәа роуп. Ҳара ҳгәыӷрақәа здаҳҵо уаҵәтәи ҳабиԥароуп. Иҵегьы иҿиаларц даара среигәырӷьоит уажәтәи аҿар. Абас, нас, ииашоуп, иҟоуп ирацәаӡаны ахархәагақәа уаҩы умаашьар. Аха избоит, телехәаԥшралоума, егьыс алоума, џьара ианцоума, ус еисҳәом, уажәы акәашареи ашәаҳәареи рзыҳәан ҳара есқьынагьы аԥыжәара аагон, аха егьи анаука аганахьала абри ҳара ҳаԥсуа университет аушьҭымҭацәа даара ирацәаҩӡаны убра рхы аадырԥшит, ари узеигәырӷьаша акоуп. Ирзеиӷьасшьои, раԥхьа иргыланы ҭынчра, хымԥада. Абас дара реихьӡарақәа ҭынч ԥсҭазаараҿы иадырхәар, ҳауаҵәтәи ҳара ҳаԥсны иҵегь ахьӡ ҭыргааит. Ранацәа дара рзыҳәан есқьынагьы иҭынчзааит. Аҭынчроуп, уаҳа акымзар. Гәлиа Михаил-иԥҳа, иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Иҭабуп, Сима, абзиара зыҟалаша. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит иахьа сызҵаарақәа рҭак шыҟалҵоз ауаажәларратә палата алахәыла Гәлиа Кьычба. Адырраҭара иацаҳҵоит. Арҭ амшқәа рзы 23 шықәса раԥхьа Аԥснытәи арбџьармчқәа мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла аибашьраҟны иҭоурыхтәхаз аҵыхәтәантәи ажәылара иалагеит. Уи ҳара ҳмилаҭ ирзаанагеит ахақәиҭра ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә. Абасала ибеиан иахьатәи амш. Уажәы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭысқәа рахь ҳхьаларԥшуеит Ирина Арышԥҳа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба ихантәаҩрала аҩашаҽны имҩаԥысит еицырдыруа аҵарауаҩ, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Иури Воронов диижьҭеи 75 шықәса аҵра азгәаҭаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Иазгәаҭан аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара аҿҳәарақәа, убри анаҩсгьы акомиссиа алахәылацәа ирабжьган аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы ажәалагалақәа ҟарҵарц. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц сентиабр 14 рзы Гагра аилацәажәара мҩаԥигеит араион аҟны аинвестициатә программа анагӡашьазы. Аилацәажәара убасгьы иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, аҳәынҭқарратә еилакқәа рнапхгаҩцәа. Хадаратәла араион аҟны аинвестициа ахархәара азухароуп амҩадуқәеи аӡымҩангагақәеи, афымцанхамҩеи аҩнеихагылақәеи реиҭашьақәыргылара. Аԥыза-министр Беслан Барцыц имҩаԥигаз аилацәажәара азкын иазыԥхьагәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа рҟынтә сынтәа зынагӡара иахьӡои ҽаанахьы ииасуеи ртәы. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит аусуратә еилацәажәара. Уи иалахәын аилак араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Иазааҭгылеит русураҿы ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбашьа. Аилатәараҿы раԥхьа иззааҭгылаз зҵааран аминистрцәа реилазаара 2002 шықәса рзы иаднакылаз 117-тәи ақәҵара аԥсахра алагалара. Араионтә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа адҵа рыҭан сынтәатәи ашықәс нҵәаанӡа асиа ҿыцқәа рышьақәыргыларазы. Анаҩс иӡбан уи азы ақәҵара апроект аминистрцәа реилазаарахь анашьҭразы. Аилатәараҿы иалацәажәон аҳәынҭқарратә хыбрақәа релектронтә база нагӡаны аҟаҵара шхымԥадатәу, аинвесторцәа анрыдҵало аамҭазы иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәшәаны иҟазарц азы. Сентиабр 15 рзы 25 шықәса ҵит агазеҭ «Республика Абхазиа» акьыԥхьра иалагеижьҭеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аредакциа аколлектив ари амш рыдиныҳәалеит. 25 шықәса раԥхьа агазеҭ «Советская Абхазия» ахьӡ ԥсахын «Республика Абхазиа» ҳәа. Уи азы аӡбамҭа идикылеит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Агазеҭ раԥхьатәи аҭыжьымҭа кьыԥхьын сентиабр аҽеиҩшамҭа, 1991 шықәса рзы. Иахьазы агазеҭ «Республика Абхазиа» атираж 1000 рҟынӡа инаӡоит, иҭыҵуеит мчыбжьык ахь хынтә урысшәала. Аныҳәа иазкны Аҟәа имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар реизара аиҳабы Валери Бганба, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ рыхҵоуп Витали Чамагәа, Иури Кәырасқәа, Лилиана Иаковлева, Заира Ҵәыџьба, Леила Пачулиа, Иулиа Соловиова, Русудан Барӷанџьиа. Гәыԥҩык атипографиа аусзуҩцәа ирыхҵоуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц ихантәаҩрала аԥшьашаҽны имҩаԥысит аиҳабыра реилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахә змоу аихеи ахаҳәқәеи аус рыдулареи, иара убасгьы аҭаҭын аалыҵқәеи ауарашеи арыжәтә џьбарақәа рыҭреи рзы аршаҳаҭгақәа рыҭаразы аԥҟара ашьақәыргылара. Аминистрцәа убасгьы ақәҵара рыдыркылеит Очамчыра амшынтә баӷәаза ахатә мал ахәҭак араион ахадара рнапаҵаҟахьы аиагаразы. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы иақәшаҳаҭхеит ахатәы ветеринартә усбарҭа аусура азин аҭара, уи аусзуҩцәа напынҵас ирымоу аԥстәқәа рықәшәтәра еиԥш, излархәшәтәуа ахәшәқәа рыҟаҵарагьы. Ишьақәдырӷәӷәеит афымцанхамҩа ахылаԥшраз аԥҟара. Аиааира ду амш азгәаҭара аламҭалаз, ахәашаҽны амраҭашәарахьтәи афронт абаталион Шьараҭын аҟны еибашьуаз 26-ҩык аветеранцәа иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Леон иордени Агәымшәа рзы амедали аибашьцәа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аҳамҭақәа знапаҟны изыркыз аибашьцәа иазгәарҭон дара ззықәԥоз рыгәкы хада шынагӡаз. Ахы иақәиҭуп Аԥсны, уи дара рзы иреиҳау ҳамҭоуп. Аиааира ду амш азгәаҭара аламҭалаз, ахәашаҽны амраҭашәарахьтәи афронт абаталион Шьараҭын аҟны еибашьуаз 26-ҩык аветеранцәа иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Леон иордени Агәымшәа рзы амедали аибашьцәа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аԥсны ауааԥсыра атәыла шәҟәы ҿыцқәа рыҭара амҩаԥгара аус ахьынӡанаргахьоу азҵаара иалацәажәеит ахәашаҽны Жәлар реизара адепутатцәа русутә еилатәараҿы. Уахь ааԥхьара иман аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Иара иҳәеит, 2017 шықәса рзы имҩаԥысланы иҟоу апарламент алхрақәа ирылагаанӡа абжьыҭара азин змоу апаспорт ҿыцқәа роуртә аҭагылазаашьа шыҟоу. Апаспорт ҿыцқәа ргахьеит 300-ҩык инарыцны. Уажәы апаспортқәа ахьрырҭо аусбарҭақәа амыруга ҿыцқәа рыла еиқәдыршәоит ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҟны. Иааиуа амчыбжь азы Урыстәылантәи иаауа аҟазацәа атехникатә мыругақәа реибыҭара иалагоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа рԥылара. Адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Виачеслав Чрыгба иазгәеиҭеит арҭ аиҿцәажәарақәа рҟынтәи аԥсуа ган алҵшәа бзиақәа шырзыԥшу. Иара иажәақәа рыла иҟоуп излацәажәатәу егьырҭ азҵаарақәагьы: агәыҳалалратә тема, акультуратә ҭынха, аекологиа, иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рырхынҳәра. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҟны ООН аҵхантәаҩы Анти Турунен иҳәеит Женеватәи афорум зегь раԥхьаӡа иргыланы аимакқәа рыӡбара ишаҭыԥу. Изаамҭанытәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа мҩаԥгахоит октиабр 4-5 рзы. Еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган Дырмит Гәлиа алитературатә мемориалтә музеи аҟны. Иара иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, алитература абзиабаҩцәа. Фазиль Искандер игәалашәара аҳаҭыр азы амузеи аҩналарҭаҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа маҷ. Уаҟа иқәыргылан адунеитә литература азҟаза, абаҩхатәра ду злаз ашәҟәыҩҩы ифотосахьақәеи ирҿиамҭақәеи. Сынтәа аԥхынра аамҭа иалагӡан Аԥсны ныҟәара иаҭааит, мамзаргьы рыԥсы ршьеит 1 200 000 инарыцны. Ари ахыԥхьаӡара 15 процент рыла еиҳауп 2015 шықәса рзтәи акурорттә аамҭазы аасҭа. Абри атәы иҳәеит акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцқьиа. Аԥсшьаҩцәа еиҳарак изҭаауа аҭыԥқәаны ишыҟац иаанхоит Риҵатәи амилаҭтә рыԥсҭазаара, иара убас Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Угәы иамыхәар залшом ҳтәыла мрагыларатәи араион иаҭаауаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы шмаҷмыз. Сынтәа иалыршахеит иҿыцу ахырхарҭақәа рыла аныҟәарақәа реиҿкаара. Иури Гагарин акосмос ахь дыԥрижьҭеи 55 шықәса аҵра иазку Жәларбжьаратәи анаука-техникатә конференциа аусура иалагеит Пицунда. Ари аконференциа Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи 12-нтәоуп. Уи аусура иалахәуп 80-ҩык инарыцны Аԥснытәи Урыстәылатәи аҵарауаа. Аконференциа хыркәшахоит ҩымчыбжьа рышьҭахь, ари аамҭа иалагӡаны ирылацәажәоит анаука теориатәи апрактикатәи азҵаарақәа. Аконференциа аҭаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп Аԥсны анаука амш. Пицундатәи ауахәамаҿы иаатит ауарӷантә музыка аԥшьбатәи жәларбжьаратәи афестиваль. Ари афестиваль Аԥсны еиҿыркаауеижьҭеи ԥшьышықәсоуп. Афестиваль актәи амш аҽны аконцерт аҟны дықәгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ашәаҳәаҩ, ауарӷанрҳәаҩы, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат Лука Гаделиа. Жәларбжьаратәи афестиваль Пицундатәи ауарӷантә хәылԥазқәа хыркәшахеит сентиабр 17 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ашәаҳәаҩ, Аԥсны жәлар рартист Марина Шамба лконцерт ала. Ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Абзиараз.